Hello guys, welcome back my YouTube channel. Nolu appíng kadung Majuli Beyapy channel sém. Odokké ngo dek din édípé video bilang kumapé ilangkul dung. Video bilang kuma bila dung, kapila bilang kuman émílo, nolu kadung aipé background bí bulu ukum molang ngolu. Arík tongi molígla dung. Sé sari square sé. Arík tongi kato. Arík tongi mogela appíng gamdakku. Sé arík tongi sé moddom ngo homoi pamala video bilang kuma pidung. Émílo odok aru 2 din pasot do dhamaka video bomal gídung noluk logapé. Video sém kapop kamíl share bilang aru subscribe mitpan sé video sém start bola. Kato guys, sé bulu na ukum kídí dé. Ajjojoné tongi au, arík tongi au. Élé kato. Sari square sé arík tongi au molígla dung élé bulu kato. Élé bulu mogel supangol gídakkubo.